Wat kënne mer zum Beispill maache fir Sport ze fërderen? Esch huet de schonn, d'Lasep a sou. Da misste mer Umwelt scho bal hunn. Nützen eis hir Gesondheet an? Nee, do muss een sech konkret Aktiounen iwwerleeën. Méi Spidolen, jo voilà, genee. Eng Stonn Sport, 5 Stonnen pro Woch. Also ech géif Sport a Kultur ënnerloossen. Ech wäert d'Wuert erdeelen a soen, wann et un der nächster Partei ass, an och d'Diskussioun leeden. Créer des ambulances avec un système solaire et beaucoup de place pour pouvoir faire une opération. Dat mat dem Krankenwagen a mat de Solarzellen, wa jo et reent, dann ass jo keng Sonn do. Nëmmen an enger Fabrik, fir dass mär net an, also wat sou 1.000 Fabricken an engem Land hunn. Also wéi stellt der Iech dat vir mat enger Fabrik fir gefillt 100 Marken oder? Ech wosst net, dass Politiker also entscheede missten, wéi si d'Stad opbauen. War méi schwéier, dass mer an Gruppen déi nämmlecht Entscheedungen treffen, well et sinn der, déi wollten aner Saache wéi déi aner. Zum Beispill Déi eng wollten méi Sport an déi aner wollte manner Sport. Selbstkritesch och doriwwer kënnen nodenken, wat ass Politik, wéi funktionéiert Politik. Nieft deene spezifesche wat hei Politik ugeet an Decisiounen huelen a Prioritéite setzen a mat Contrainten ëmgoen an op Problemer reagéieren, léiere se hei am Grupp schaffen, se léieren deen anere lauschteren a sech och vläicht iwwerzeegen ze loossen, datt eppes anescht méi sënnvoll ass.